labangso longle phelang kacheraikomji aphan adui ahoi pini dak la non give and take policy along 15 August aphrang phrang lo pulo tangte labangso give and take policy abangke 1600 square kilometer si Meghalaya atum keponji, haladak ke 12 lakhs bighas labangso Karbi Anglong pen dak ke four MAC constituency do, hala abangke Meghalaya si pondetpo. অসমৰ অন্য প্ৰান্তত, অন্য ঠাইত যদি উচ্ছেদ অভিযানখিনি চলাইছে, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলঙত আজিলৈকে উচ্ছেদ কৰা নাই কিয়? Karbi Anglong along anuchokpi kehok arleng kesar atum, thekser reser atum, ilitum amoi arbung pu kachehok atum lapen penang asong along keklem abangphu atum high power committee alongsi alangtum keklem pulo. High power committee pensi eviction keklem dak chingvai ponpo pulo. Tangte pini high power committee atum pini ingsamri pi apotlo. Tekang nangningje tekang pu halaso lo aputhak abang thihek mani le thek ethe kaningje kangtung abangke ahok kaningje juno daklo. Lapen anparta me laso kaningje kijuno thumuchot abangke aphrang Chief Minister kevang Himanta Biswa Sarma hala abangke nangkangnek thu tekang an thulang, nangtum ke super state si kelong thulo pu ansi alangli nangkaningje tekang thu. Tame halaso malo lamthe si chepaklang abang do ke. Ta halaso abang chepaklang abang ave. Ta hala abang achoklo pini Numal Momin alangli lapuson alangli alam ateng thot ningje thulo, chesong abang dolo, kachesong ke neli heno gupe mesenlo, lamthe chepaklang o rat songja atum do-an anuttin song chelanglepin pen, party chelanglepin pen thurpak chesong arjaplo klemlo. Lasi halaso along jasemet pu kangtung abangke chesonglo sitame pini kachesong karjap atum ongdung atum ke penap penapji jongsi Numal Momin ticket jongsi longloklo pulo tangte alangphansi vote jok atum jokji. Karbi atum thurpak alangphansi pahai atum pahaiji. Hala helitum Karbi atum ot lapen Karbi atum kachepakeng na ke at athepi lapen kenangsot abangke. Pini chesong hangsarlang kachesong pini Numal Momin chokche pu ilitum kaningje penap penapdik ahem tikup jongsi penap jongsi BJP pen ticket long thuloklo pulo tangte penap ke alangli hem ke penap Karbi atumsi penap plengchinli, Karbi atumsi alangliphan pahai thuliji. Hala helo jasemet pet Karbi ot ke. Lapen anparta me neli kipu thu kangtung abangke, nelitum ke dak pini badu party aphanta pini kipu choi lapen kipu pon lapen komane party favor pu ta nelitum kali, nelitum ke si neutral si itum ke angbong si kaita lam kaningje apot jo lapu rat chari achatai along le karjap atum abangphu pu ta lapu ta kali. He jasemet pet abangke, ahut si pini state pen komane political party leader pini Karbi Anglong vanglo komane inut abang kaningje ajoine pen tribal aphan kachinghon kachepaklang atum dopik. Tribal aphan kachinghon, tribal aphan kapathe, halaso kachesong karjap atum, tribal aphan kachesong, tribal aphan kelangrem pu kaningje dopik. Karbi Anglong arat adak Karbi Anglong along kedo inglong aso aphan nangkelangrem pu pen penang aning chepaso rat thurpak kachesong atum dolo tame. Pini Numal Momin akehai pini dak Hemprek Karbi atum avi phik apran kachipi lapen ahem rit kachepangbo, amethang asakuri bakuri che-o-et pen labangso Hemprek aphan karjap labangso alam kiphan nangkangnek choi tekang pini, labangso arat atum pini konatlo kedo-et ke. Ingsamri pini, dak ruling atum ta pini, BJP atum le punoi pusitame BJP along keklembom atum an tame pini labangso aputhak ke, pini Numal Momin pen pini chokche pu ni pu chipu ahepi apotlo. Karbi atum ta pini BJP along kejoin dun ke pini ke jasemet ke Hemprek apharman si alangtum kejoin dun putente. Hemprek longji pu apharman, Hemprek kehangji aphansi BJP party alongsi klem dun pute. Tangte pini Numal Momin ke pini ke Hemprek kehang aphan nangkangnek choi. Tame pini lamthe si chepaklang he. Lasi halaso abang jasemet pet ke lake nelitum ahin ta pinremlo, lapen dak la Bokajan LAC along kedo Karbi atum do-an ta lapen Karbi Anglong arat kedo-an atum ta ihut isi Bokajan abang separate kaprek district nangpi nangji pu Numal Momin kaningje ahut halaso ta thurpaklo. Chesonglo, halaso ta chokche pu jonglo. Tame kapahai komatlo, kapahai ke lata Karbi si pahailelo. Lake kadokave ta theklong phronglo. Lasi pini ta non kachesong thurpak ta penap penapdik lapuson ating si manliji ma. Karbi atum ke sok pu na meson palomso cho-ur ur pramep chok. Tame halaso along abang neli kipu thu kangtung abangke non athepi si vang-ikpo. Kipu thu kangtung abangke pini Numal Momin nangkaningje ke arjuno daklo. Hala abangke ilitum aman peng lapen ilitum a-prestige aphansi labang itum keklem kenam halabangso kemang aphansi nangkangnek choilo, hala abangke arjuno piklo. Tame hala pen anpar kaheno abangke, hala pen anpar ilitum isi angtong chepado nangji, hala pen anpar ilitum ardi kipi nangji abangke pini Karbi Anglong along pini practically itum non kephobom akesung amukha. Arnivang longle kangbo, arnivang ejakong horang kangbo, arnivang council ajakong kebop, arnivang ladak khei aphan kelangrem, ta pini labangso longle phelang kacheraikomji aphan, adui ahoi pini dak la non give and take policy along, 15 August aphrang phrang lo pulo tangte labangso give and take policy abangke 1600 square kilometer si Meghalaya atum keponji, haladak ke 12 lakhs bighas labangso Karbi Anglong pen dak ke four MAC constituency do, hala abangke Meghalaya si pondetpo. Pini komatlo lamthe chepaklang abang do. Pini kachesong atum aphan neli chokche pupe, kachesong atum aphan neli heno pupe sitame Numal Momin aphan ko-an ma kangsai ahir kachipi ke lapen anpar sose Karbi Anglong me kecho kecho nangji abangke pini non dak practical ke, itum akesung kepho kachetong nang dopik. Tame haladak abangke ajahak atum chepaklang atum dolo tame ajahak atum abang chepaklang ke atum tame akaprek along abang ingsamri asonsi itum abang theklong rok. Lasi halaso abang ta patheponpo pusi ning thelo. Lapen halaso apor chitsi pini Assam angkangpi abangke pini High Court pen stay order dokok, Supreme Court pen stay order dokok tame pini langphlotsi pini abangke eviction keklem alakh alakh abigha pini longle kejoi paman. Forest land, PGR, VGR land, Assam angkangpi kapajok eviction keklem. Karbi Anglong arat pini katheklong nong theklongledetlo ma? Mane karjudong karjulongledetlo ma? Pini Assam angkangpi jongsi pini eviction jongsi klem pulotangte, PGR, VGR angkangpi jongsi pini eviction klem pune Karbi Anglong along ke kachesongsi thurpaklo ladak ke. Karbi Anglong along ladak aningkan, ningkan hini kethom pen kachesong karjap, ladak eviction nangklemkledetpi apotlo pu pini Karbi Anglong arat atum pini lamthe si chepaklang thekthepi apotlo. Komane komane itum chepaklang atum dolo, mane mane state along ar lo thonamlo ni, komane mane itum lamthe chepaklang tame inut banghini chepaklang chotle kechok-i kali. Laso along abangke pini komane Rongphar sangho, mane Ingti sangho, mane Tokbi sangho, komane Terang sangho along le karjapdun pen hadak pensi lamthe chepaklang rek nai pukli jongjong le lamthe chepaklang ta chok. Non abangke chejoi, chekoi serong roi roi. Komane chokche, komane amuk amuka kachesong pon chokche, komane keklem pon chokche, hala puson chipu seroi rong. Chesong rap pen angbong, klem rap pen angbong, Karbi hijan angbong, ekeng kachar theng abidi abangsi klem rong. Lasi halaso abang jasemet pet ke state along tame arluk rak si hadak abang lamthe chepaklang nai pulo pini jongsi যদিহে অসমৰ অন্য প্ৰান্তত, অন্য ঠাইত যদিহে উচ্ছেদ অভিযান কিনি চলাইছে, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলঙত আজিলৈকে উচ্ছেদ কৰা নাই কিয়? Pini arni an Karbi Anglong people eviction klemkledet ke. Assam angkangpi along pini along ko-ansi eviction keklem ma, haladak ke mane chesong abang ta ave. PGR VGR alongle lake puta paklang abang ta ave. Sorkar atum amethang aning kehang ateng pensi abang eviction keklem. Sorkar atum pensi kapangthek. Ta ilitum kachesong Karbi hai-elo pu avi aphi kipu mekri meklang buset ining cheparong erset prungset kachesong. Ta hala kachesong arat ta pini meptanglo lapen pini Assam angkangpi labangso eviction keklem chonphro chonjam apor ta Karbi Anglong ta eviction keklem aputhak lamthe nangchepaklang oi pu lata ningje abang ave. Ahok eviction keklem e council pensi klem ita law enforcement lapen law and order lapen lo pulotangte labangke Assam pensi mate state pensi labangke piji. Ta halaso along abangke pini abangke Karbi Anglong angkangpi pen ingsamri ason theklonglo sitame pu Numal Momin aphan abangke itum chesonglo thurpaklo choklo mesenlo ta tame lapen anpar sose abangke itum akaprek alongsi itum ardi abang pina pi asonte. Ba la-an sose ardi pipon asonte. Lalo si jasemet pet abangke atumi lethot tame. Ilitum memorandum kipipe kali, memorandum kipipe kali aphrang ta ilitum ke memorandum pipiklo kachesong aphong tin, a-program tin, a-dharna tin, a-public rally kedo tin si memorandum ke pivoilo, piponbomlo. Kipipe kali sitame ami netum kapu kangtung ke atumi state alongsi itum abang ta Guwahati Press Club alongsi press meet kolo, CMO office along atumi nelitum memorandum pidamlo labangke Karbi Anglong along ke PGR VGR alongle lahelo jo pusi puthot paklangthulo. Aphrang kapaklang abang tine det tahai, alo ingbochor tahai, ba arjulongledet tahai lasi non abangke pherangke phapaime si atumi CMO office along nelitum dak la memorandum abang submit damlo, labangke dak Karbi Anglong along ke la PGR VGR alongle kedokok pen halabangso encroachers ajoine si pini Karbi Anglong atum ke pini minority nang-eman nangchengtanglo, politically, socially, culturally, economically angton ta nelitum nang aber angsunbomtanglo, halaso ajakong avebomtanglo pu amen mesi memorandum pajirponlo. Lasi jongsi labangso a-memorandum nangpi nangpajirdet aphi ta jongsi eviction jongsi klemponpedet pulotangte hala abangke nelitum ke labangsi hokponpo, non apor Assam angkangpi ko-ansi eviction keklem ma, hala abangke jasemet pet abangke methang rat chari amethang jongjong ale aphansi eviction abangke keklemponchot, labangke khei longri longpat kapajok lapen kachinghon aphan kali pu abangsi halaso abangsi itum abang atumi pherangke state along tame labangso alam abang klardak pensi nelitum abang pachinipon pulo si nelitum pherangke ahongjai athengno lapen Karbi Anglong arat angkangpi athengno kapachini abanglo nelitum ahin pen memorandum ta itum pi pajirdamlo lapen nelitum hadak chingki chethan chingki chethanlo dak CMO office along, secretary atum mene achak atum chingki chingki longlo. Lasi halaso along abangke jasemet pet abangke nelitum ahin pen kipuji abangke Karbi Anglong arat angkangpi atum ta ladak abangke longle phelang pini PGR VGR kachesong abangke pini ladak komane neli longle arpu kedo chot kali pu alangli longle arpu alangli alangli ilitum dak longle arpu kedo kali. Anuttin Karbi pu atum anke arpu dolo. Pini PGR VGR kachesong komane atumsi kachesongpo nelitum anta arpu ta nangpipet nangne. Arpu abang anuttin adeng seroi nang lasi. Laso abang nangkeklem nangpangkre apot angkangpi Karbi Anglong arat thurpaksi lamthe chepaklang nangji, lamthe chepachoi nangji labangke Karbi Anglong aphan pi apotsi nanglangphlot lapen eviction nangkeklem nangmathathedet ma. Lapen anparta ethe alam neli karju kangtung. Karbi Anglong along anujokpi kehok arleng kesar atum, thekser reser atum, ilitum amoi arbung pu kachehok atum lapen penang asong along keklem abangphu atum High Power Committee alongsi alangtum keklem pulo. High Power Committee pensi election keklem prak chingvai ponpo pulo. Tangte pini High Power Committee atum pini ingsamri pi apotlo? High Power Committee atum mate eviction klem-etlo pu tong theklong ma? High Power Committee atum pini hem ruthailo pu tong theklong ma? High Power Committee atum pini PGR VGR along eviction klem nangne hadak ke PGR VGR kali pu tong kipuji ma? Mate alanglitum pini pi apotlo ingsamri ke? Pini High Power Committee atum pini Assam angkangpi eviction klem-et angton atharle-et apirthe pen Assam angkangpi eviction keklem alam prungdut langphlot laso abang khei kachinghon atomon kapaja apor ta pini High Power Committee atum lapen jasemetpet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pen pini pi apotsi lamthe si chepaklang-hedetlo. Lasi hala abang jasemetpet ilitum ahin pen rat athe ahongjai kapachini pon-i lapen karju pon-i, kachari atum aphan karju pon-i alamthe ke neli ahin pen ke la-an iklo. Lasi halaso along abang ke anuttin abangphutin ta Karbi pu atum an abang ke laso along abang longle keraiji aphan ke anuttin ta lamthe abang ke lake pachoi rep nangji. Anuttin inutvet tame social media along Facebook post isivet tame, emekvet tame, lamthe isivet tame, PGR VGR pu emek le toklok pusitame anuttin a-Karbi atum an ta lakh pho throk a-Karbi pen lakh isi bak a-Karbi le laso abang atum chepachoi isi atomon abang pajap nangpo non apor. Lasi neli ahin pen la-an avelo. Lamthe isi nang-arju-iklang. Patumi pherangke athengno Numol Momin kipu Karbi Anglong Organization lapen KSA klembangphu atum kamatha thekthedet alamlo pusi kipu he. Lapen Bokajan along ladak netum aphan nongno nangkejo ke Bokajan along unnoti olo pu ajoine si aning nangkesolo pusi kipu. Jongsi Bokajan along unnoti olo aning nangkesolo pulote la non tinita MLA dolang halatum ahin kam klemkledet ma, la Numol Momin lason kipu ke? Laso along ma jasemetpet abang neli la kechengsi abang lamvoi kipi kangtung abang ke alangli pu abang ke pini alanglitum lamthe arju thekthedet pusi kipu. Lamthe arju thekthedet pusi pu. Alanglitum, alangli kaningje abang ke pini ke Hemprek pen anparsi nangtum ke Hemprek kelong thulo pusi pu. Hemprek le longthu longle nangtum ke loss rong pusi pu. Lasi itum ke Hemprek kehang jasemetpet ke itum ke jasemetpet development aphan apathele itum Hemprek kehang kali. Nelitum Hemprek kehang ke emethang aphan kacheraiji aphan. Elongle phelang, elongri lapen ekhei lapen dak non is bisar alamlo halabangso Hemprek kavedet ajoine si pini ke nelitum abang ke ehem rit ave ason arnivang si ehem rit kekon, longle nangkithi, inter district punoi, lapu poho, state border punoi angton kadokave abang ta, along abang ta bang keche kibe sum nangcheraidet khangjo. Pini Diphu angkangpi langsinang. Karbi atum pini phai ko-an si kedo. Business ahin punoi, voreng varsai punoi, Karbi atum bang aphai si kelong. Just athepi abang ke hala nangkipu ilitum aphan nangkejong hala abang kamatha thekthepo lapen kabujije kethekthe apotsi itum aphan lapuson kaningjepo hala abang ke jasemetpet abang ke Karbi atum aphan nangkelangrem apotsi pini nangningje haidetlo. Song atum aphan na pini mane chesong komane a-Karbi atum chesongpo komane a-Karbi aphai atum hadak pati bokam etlipo. Komane a-Karbi atum abang ke pini chesongpo komane a-Karbi atum akeng ardom am cheng cheng etlipo. Halason bisar pini Karbi aphan angkangpi abang ke nanglangrap asonsi mandet. Lapen Bokajan along haladak development ke hadak development thangta ave. Development hadak kedo ke pini, development kedo ke itum halaso development le kenai kali ke itum ke. Pini hadak kopine CCI dak isi industry dokoklo, Bokajan along hadak kaprek prek isi border angkangpi lo dak ajak isi hini bisar pini Numol Momin pen amethang pen kejapon ning development ke hadak kethangnat ave ke. Lapen itum aphan lapuson development ke itum aphan nangne. Ilitum aphan development kenang ke nelitum jongjong kachari un, jongjong ajakong halaso development nangsi nangji. Khei methang jongjong kacherai, lapen longle phelang lapen khei jasemetpet kacheraikom lapen kithir halaso development nangsi nangji. Pini kopine a infrastructure kedak nangkimpo, bari bari a building thepo nangkimpo. Penapdik laso building thepo jongsi pini komane akeche atum nangcherai thip pulote laso development do ta pi alelo. Pini jongsi dak railway station nangkimpo dak, railway station dak North East along ladak isi thedung isi dak railway station nangkimpo ladak. Halaso railway station nangkimdet pen aphi angkangpi jongsi laso railway station along jongsi bang keche isi do thip pulote development pi alelo. Diphu Medical College along lo, Karbi atum pini dak bang ko-an kelongdun ke. Diphu Medical College along lo pini, Diphu Medical College along pini kopi akeso dak itum achelang un ke. Lasi lapuson development abang nelitum aphan ke nangne, nelitum jasemetpet university pule itum puna university le kithir kong university hala ta kali. Jasemetpet ke halaso, lasi halaso abang ke itum pinrem nangji, lapen song atum do-an tame la-an chot pen itum kechok-i kali, karjap nangji, kachesong nangji dopiklang kechok. Mane aphan ning kangsamse, komane pen keklem kenam rap kachetonte pulo tangte jongjong ahin pen abangsi karjap abang pathir pon nangpo.